le seŋ, pour ŋa kuntaŋ sitindi ke kumoo la doroŋ, a si muhadara dati. Komi ali ye a tambindi ɲaameŋ to nuŋ, ko Ustaz, muhadara la unwan mu muŋ ne ti, ما حكم حجاب المرأة في الإسلام؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم الحكيم، أنزل كتابه بالهدى يهدي إلى الحق وإلى طريق المستقيم، هدى من شاء من عباده إلى صراط المستقيم. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الناصح الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته وعمل بما عملوا به إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله عز وجل في محكم تنزيله: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. أسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يجعل هذا الجمع جمع مبارك، وأن يجعل بعده تفرقا تفرقا معصوما. Ŋa Ala tentu tabaraka wa taala, Mansoo meŋ ye a loŋ ko ate le mu lonnaa ti, ate le mu kiitiilaa ti. Ate le ye a jindi a la kitaaboo kono, a ka moo kanda ka taa tooɲaa kaŋ, meŋ diyaata ate Ala ye. Moo jamaa le be keeriŋ mennu be filiriŋ Ala la siloo la meŋ be koyiriŋ. Bari a ye atolu kandandi, ali fele ali lafita naa la a loŋ na muŋ ne mu Ala la kiitiyo ti feŋo doolu kono meŋ be dendiŋ, kaadi ye meŋ ɲininkaa teŋ. Wo to ate Ala ye moo kanda meŋ diyaata a ye, ka taa a la sila tilindiŋ kaŋ meŋ be koyiriŋ. M be dankeneyaariŋ ko ate le Mansoo ti a dammaa, fulankafu te a la, n na batoo buka feŋ lafaa la Alayaa to, ko n na sookoo buka feŋ talaa a la mansayaa to ɲaameŋ. Ate le Mansoo ti, deemaarilaa te a la, ko a ka kori kuwolu la le, fo a ye moo ɲini a be a deemaa la, ate le mu wo Mansoo ti subhanahu wa taala. N dankeneyaata kotenke ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam meŋ mu Muhammad, Ala la joŋo le mu, a la kiilaa le fanaŋ mu a ti. Ate le keta konotodiyaalaalu bee konotodiyaalaa ti. Anduŋ ate le keta laamaaneyaa moolu fanaŋ bee kayiramoo ti. Wo to m be Ala daani la a si kiisoo jindi a kaŋ, a niŋ a la balafaa Kiilaa ye, a niŋ a la buŋo dunkeŋolu, aniŋ moo wo moo bulata i la taaraŋ siloo nooma, fo janniŋ Ala be bankoo keetaa la. N ko Ala ye ɲiŋ fo tabaraka wa taala, a la kitaabu buuɲaariŋo kono. A ko, atolu m bembaa Adama diŋolu. Jaŋ, lonnaalu ko Ala maŋ moo bondi jee. Hani Angleterre kaafiri diŋo tubaaboo, Ala ye a bulandi jaŋ, ya bani Adam. M maŋ a miira i fanaŋ be a fo la i maŋ ke bani Adam. I fanaŋ mu wo le ti. Ala ye moo bee le kumandi, moo kundaa, jaŋ, kewo aniŋ musoo, a be a bee le la. A ko, nte Ala subhanahu wa ta'ala, nte le ye jindiroo ke ali ye. Nte Ala subhanahu wa ta'ala, nte le ye jindiroo ke ali kaŋ siti faanoo la. Siti faanoo meŋ ye a loŋ ko a be maaboroo ke la ali la ŋayiboo le la. Khalas. Sitifaanoo meŋ ye a loŋ ko a be maaboroo ke la, wo le mu ali la ŋayiboo. Niŋ hadamadiŋo maŋ sitifaane duŋ, a ŋayiboo le ka finti. Ala ye sitifaanoo jindi wo le kamma. A ko, ɲiŋ kamma la, ali si ate Ala la neemoo, ali si a kalamuta ali faŋ fee. Kaatu Ala ye sitifaanoo dii moo la puru a ye a ŋayiboo taa, a ye a sutura. Wo be Ala la kaawakuu baalu le kono. Sitifaanoo meŋ si moo ŋayiboo bee sutura, meŋ kayiramaayaata a bee ti, wo le mu Ala ɲaasilaŋ sitifaanoo ti. Wo le mu sitifaanoo ti meŋ ye a loŋ moo niŋ a si sali noo. Niŋ kewo le mu, a niŋ a taa si sali noo. Niŋ musoo le mu, a niŋ a taa si sali noo. Woto yaara faŋ, Ala ye hadamadiŋo bee le kumandi ka sitifaanewo duŋ. Wo koolaa janniŋ m be duŋ na n na barnaamijoo kono, meŋ keta mawduwo ti, m be jamoolu kontoŋ na baake. M be a foloo la n na ustaazu baa la, ɲiŋ nelu ye ntolu karandi, i ye n kuluu. A fele, saaɲolu be baluuriŋ, i ka a moyi i la taaliboolu, ɲiŋ mu fisamanteeyaa baa le ti. I ye sii i la taaliboo be diyaamu la, i be a lamoyi la. Ɲinaŋ niŋ moori keebaalu fataa. Misa Jammeh, ɲinaŋ niŋ i fataa. Itolu, nuŋ to, karandimoo buka tara siiriŋ, karandiŋo be diyaamu la a ɲaa la. Ustaazu, wo mu ŋayiboo le. Wo le ka a tinna nuŋ to i ka a moyi feŋ jamaa la, a maŋ bete, a maŋ bete, i buka daliili ɲininkaa. Anduŋ a ka a tara a maŋ bete de. Bari niŋ i ye a ɲininkaa, muŋ ne na ɲiŋ maŋ bete, i ka a je ko i ka a ɲininkaa daliiloolu le, i be a kotoboo kaŋ ne, i buka wo ke. Itolu ka taa fo i ye siyaa, a maŋ bete, a maŋ bete, i ye siyaa i kuŋo kono, biduuni daliil. Daliili buka tara wo kaŋ, meŋ si a yitandi ko ɲiŋ maŋ beteyaa, anduŋ a si a tara ko doo be jee a maŋ beteyaa, bari a maŋ a ɲininkaa daliiloo la. Woto m be Ala daani la, a si baraka baa ke a la kuwo to, aniŋ alifaalu mennu koteŋolu mennu bee be ɲiŋ saateŋ kono, aniŋ atolu sabaaboolu mennu ye ɲiŋ kumandi. Bari ustaazu, meŋ be keriŋ, i ka meŋ fo meŋ be dendiŋ muuriroo la kiitiyo be ɲaadii le, m baamaaɲolu. Nte ka a fo le ko niŋ n ko musoolu, i si a loŋ m be moolu le la, n fanaŋ siyaata mennu ti. Woto, meŋ mu wo kiitiyo ti, wo be londiŋ misilime kundaa bee to. Bari ntolu la musoolu, i buka i muuru de. Hijaabu shar'i, wo ka dooyaa le de. Kaatuŋ feŋ wo feŋ, niŋ moo ye a duŋ a deteta a kono, laysa hijaaban shar'iyya. Moo wo moo ye feŋ wo feŋ duŋ, a deteta i bala, i faŋo ye a kalamuta, m baariŋ musoo, a maŋ ke hijaaboo ti. Bari m baariŋ musoo dammaa le mu, anta Abdallah, i fanaŋ be jee le. Kaatu i ɲanta hijaaboo kara la ɲiŋ ne. A be wolu kono niŋ i ye a ɲini. I ye a naati, a be tara la daameŋ buŋ kono, jee ye sutura. Niŋ kooridaa kono le mu, a kata i ye fensoo wulindi jee. Fensoo fanaŋ mu hijaaboo le ti. Kaatuŋ Ala ye a fo, niŋ ali be ali baamaaɲolu diyaamundi la, meŋ mu kiilaa la musoolu ti, ali i diyaamundi hijaaboo ye min wara'il hijaab. A maŋ ke ko hijaaboo le be i la de. Itolu be fensoo kooma, ite be jaŋ. Niŋ a tara nuŋ haajoo le naata wo to. Saayiŋ ustaazu, jumaa le be wo ke la, wo le mu ite kewo ti. Woto yaara faŋ kewo fanaŋ ka hijaaboo ke le. A be a la musoo, a be a hijaabu la le. Woto hijaaboo ate mu waajiboo le ti fi kitaabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhan nabiy, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna, dhalika adna an yu'rafna fala yu'dayn. Ala ye kumandiroo ke annabiyomoo le foloo la. Yaara faŋ niŋ i be datiroo ke la, i ka a foloo faŋo le la. A ko a ye, ite annabiyomoo, a fo i la musoolu ye. Kiilaa musu jamaa le be a bulu. Kiilaa be baŋ na, musu jelu le be a bulu? Ahaa. Musu kononto, meŋ sahiyaata lonnaalu bulu. Wo le la Ala ko a ye ko, Qul li azwajik. A fo la musoolu ye. A be baŋ na musu kononto wo le be a bulu, sallallahu alayhi wa sallam. Bari fo a daata le ite fanaŋ ye kononto ɲini, ite fanaŋ mu moo baa le ti. Laa, niŋ i ye feŋ wo feŋ laa naani kaŋ penenti. I sonta baŋ penenti, i maŋ soŋ baŋ penenti. Kaatu ite maŋ ke annabiyomoo ti, a daata kiilaa le, sallallahu alayhi wa sallam, a ye tambi naani la. Alayhi salatu wassalam. Ala ko a ye a fo a la wo baamaaɲolu ye, a la nomoɲoolu ye, aniŋ a dimmusoolu. Kiilaa juubee, Ala ye a dimmusoolu kumandi. Anduŋ a ye a tara kiilaa dimmusoolu maŋ siyaa, i bee fanaŋ naata baŋ kiilaa jamaanoo la. Bari lonnaalu ko, galiban annabiyomoo, i ka a la mantoolu kumandi a la dimbaayaalu le. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Ala ko a ye ko, a fo la musoolu ye, aniŋ dimmusoolu, aniŋ muumina musoolu, i ye i la faani baalu taa, i ye a boyi i faŋ kaŋ. Yaara niŋ i be muumina musoo suutee la, i ɲanta a suutee la a la dunfeŋo le la. Niŋ i be a suutee la, i ye a suutee a taamaɲaa la. Ala ko i ye wo fo i ye. Meŋ keta teŋ, wo le mu feŋo ti i si i suutee noo meŋ na, i kana tooraroo ke. Yaara niŋ musoo ye feŋo duŋ, meŋ maŋ beteyaa, a ka tooraroo ke le. I maŋ a je saayiŋ tooraroo warama, a ka naa itolu faŋolu le kaŋ. Niŋ meŋ be ka i muuri, a ka ŋaaɲa baloo la, hani ali la ɲiŋ saateŋ kono jaŋ. Ali a bula musoo a ye taa fo a ye jamfa. A ye taa keebaayaa sanji 20, sanji 30 maafaŋ, a be ke la meeri jafaas. Maŋ tara jaakanoo. Wo le na atibbaawo lonnaalu ye a banke. Niŋ musoo ye wuluwo dati, ustaz, janniŋ a be futa la sanji 20 to, a la dindiŋyaa ka mee a baloo bala. A si taa fo a ye diŋ jamaa wuluu, niŋ a ye doolu fo i ye, a ko moo ye ɲiŋ muŋ diŋolu ti, i si a soosoo. Kaatu ko a wuluuta le, a maŋ futa sanji 20, a ye a dati. A la keebaayaa ka sabati, sako faŋ niŋ a be baluu diimaa kono, foɲoo be a fee la, jii sumaa be miŋ na, a ti taa faroo kono bindewo la. Wo baloo ka beteyaa. Niŋ i ko i ye ko ɲiŋ mu a diŋo le ti, i si a fo hani, ɲiŋ nte ɲiŋ diŋ ti. Wo ye a tara a diŋo. Wo aks, niŋ musoo taata a ye sanji 20 soto. Wo sanji 20 koolaa a naata futuu, a ye diŋo soto. Wo fulanjaŋo a buka a baloo sutura. A bula a ye diŋ kiliŋ fula wuluu, niŋ i benta i si a fo, muŋ ne ye i fo ka a suutee le saayiŋ? Inna, tagayyarat tamaman. A baloo be yelema la, a la keebaayaa be mina, a ye a tara a la keebaayaa maŋ futa daameŋ, jaatoo ye a futandi wo le to. Muŋ ne ye a ke? A ye Ala Taalaa la yaamaroo, a ye wo le tu jee. Woto foloo foloo ka i baloo sutura, a mu ite faŋo le tankoo ti duniyaa aniŋ alkiyaama. Nusuusoolu la meŋ naata, hani kaafiroo a ɲanta a baloo sutura la, bayiri Ala ye banii Adama bee le kumandi ko sitifaanoo jiita suturaloo le kaŋ. Niŋ a naata wo ɲaama, i si a je m bee ŋa tanka. Kiilaa ye a fo sallallahu alayhi wa sallam, hadiisoo to meŋ jamfata domandiŋ. A ko hadiisoo to, sinfani min ummati min ahli nnar. A ko m mantoolu, moo fula be jee, noonoo fula be wo moolu kono, wolu mu dimbaa dunkewolu le ti. Anduŋ kiilaa ɲaa maŋ wo moolu je foloo. Kaatu wolu maŋ naa a ɲaa la sallallahu alayhi wa sallam. A ye a dantee ɲiŋ hadiisoo kono meŋ ye a loŋ a be jamfariŋ. Ash-shahid fil hadis, kiilaa ko nisa'un ariyatun kasiyatun mumilatun. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a be ɲiŋ hadiisoo kono meŋ fuloo, moo fula meŋ te duŋ na arijana, a be wolu kono musoo. Musoo meŋ ye a loŋ kenseŋo le mu. Bari ali ye a loŋ ko a ka sitifaanoo duŋ. Bari sitifaanoo meŋ mu hijaabu shar'i, niŋ a maŋ duŋ i ka a konti kenseŋo le la. Ali taa ɲiŋ politika mitindulaalu. Bii miŋ na nominationoo, kununkoo ye a ke, kunuŋ ye a ke, luŋolu be a ke la fo janniŋ a be baŋ na. N ko a banta le, fo kunuŋ niŋ a banta. Ali ye mennu je jee, n baariŋ musoolu, ariyatu. I bee kenseŋolu le mu. I la liidaa, la dendikoo duŋ, ite musoo, i kenseŋo le mu, kiilaa le ye a fo. Ite sonta baŋ, i maŋ soŋ baŋ, kiilaa le ye wo fo, sallallahu alaihi wasallam. Musoo la ɲiŋ buloo maŋ ɲaŋ ka finti. Tiisaati jumaa leŋ ali ye meŋ je, tubaaboolu ye meŋ dedaa, atolu moofiŋ duu ye meŋ dedaa, tiisaatoo ka naa fo a bulu kaŋo to. Wo maŋ soto, a bee ka daŋ, a ka kuntu jaŋ ne. I buka naa daŋ wo la, i ka muru ka kurutoolu laa wo kaŋ. Kurutoo meŋ deteta, dete ɲaa la moo buka a wosu noo. Wo la n na kiilaa ko, ɲiŋ moolu ka siti faanoo duŋ ne, bari i kenseŋo le mu. Sallallahu alayhi wa sallam. A ka munta ko a ɲaa be ɲiŋ waati ne kaŋ. Kiilaa ye ɲiŋ fo sanji 1400, sanji 43. Wo ka naa finti saayiŋ. Wo le ye a tinna alayhi salatu wassalam. Bari ɲiŋ hadiisoo meŋ ye a balafaa wara hadiisoo labaŋ dulaa. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها، وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا، وفي رواية 500 عام. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, hadiisoo kunfaa dulaa, a ko ɲiŋ ne moolu ti, mennu te duŋ na arijanoo kono. A si a tara a ka sali le, bari a bala kenseŋo dammaa le ka tu banta, a buka a baloo sutura. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, i te duŋ na arijanoo kono. Bari i te a seeroo faŋo taa la. Anduŋ arijanoo la seeroo, a ka soto teŋ aniŋ teŋ. A naata riwaaya doo to, i ko niŋ sanji 500 be moo niŋ arijana teema, a la seeroo ka duŋ a noo kono. Kiilaa ko mennu te duŋ na arijana, kuwo meŋ te moo dundi la arijana wo kuwo la, wo ɲanta moo silaŋ na. Woto n baariŋ musoolu, aniŋ ntolu faŋolu la musoolu, ŋa a kata, ŋa i diyaamundi, aniŋ baamaaɲolu, puru ka ali muuri. Muuriroo kummaayaata baake. Musoo bala kenseŋo maŋ ɲaŋ ka finti. I maŋ a je sariyaŋo to, a ye a daandi n ɲe, a ko niŋ ali taata kaburoo to, baadiŋo la niŋ a keta moo musoo le ti. Niŋ ali be a jindi la kaburoo to, i ɲanta ka muŋ ne ke? Seekana. Niŋ i be a jindi la, i ɲanta ka muŋ ne ke? I ye a la kaburoo taa, i ye a muuri faanoo la. Mal hikmatu fiha? Puru moolu ɲaa kana a je. Muŋ ne ye a tinna moo faariŋo moolu ɲaa be a je la, muŋ ne ye a tinna i ka wo ke? Kaatu ko a be sitiriŋ ne. I ye effort siti le kut. A la waroo bee banketa. A la simoolu bee banketa. Wo kamma la niŋ a la wo faaɲaŋo ɲaŋ, i maŋ ɲaŋ na a je la wo keeɲaa ɲaama. Moo faariŋo, i la suula be jee? I la suula te jee. Bari hani wo sariyaŋo juubee, a ye a daandi ɲaameŋ. Woto wo bee ka meŋ yitandi, a ka a yitandi n na le ko, hijaaboo mu waajiboo le ti. Bari Ustaas, ɲaaboo warata baake le. Ntolu dindiŋ ɲaa buka ɲiŋ siifaalu je de, domandiŋ. Niŋ i ye n baamaaɲolu je, i ye i kuŋolu muura, i si a loŋ saŋo le keta. Wo temboo niŋ saŋo keta, ntolu ka sila baake. Ka a muta feŋ doo le mu. Kaatu ko moolu kuŋ kenseŋo le ka taa baake, i ye tikandiŋ siti. Niŋ i ye moolu bee je, bee ye i muuri, i bi taa kaŋ, hani i maŋ moo ɲininkaa, saŋo le keta. Bari saayiŋ, alhamdulillah, n be Ala daani la, Ala si ali tu n daa kono. Ɲiŋ mu kayira baa le ti, i ye i baloo taa, i ye a sutura. Ala ye yaamaroo meŋ ke i la, i ye wo muta. I si a je ko, i niŋ Ala si diyaa, i niŋ muumina kendoolu si diyaa, malaayikoolu si i kanu. Al-malaikatu yuhibbuna al-mu'minin wa yahfazunahum. Malaayikoolu ka moo ɲimmaalu kanu le. Kewolu baŋ aniŋ musoolu, i ka i tanka. I si a je ko i si tara i bala, i be i tanka la, kuu doo lafita i soto la, ite faŋo maŋ a loŋ i ka naata jaŋ ɲaadii. Malaayikoolu la tankaroo le mu. Woto hadamadiŋo, m bee si a kalamuta ko, n ɲanta ŋa n baloo taa, ŋa a sutura. Ko Ala ye a fo aaya doo kono, a ko, Atolu muumina musoolu, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. Aayoo tententa, fo a ka a fo ko, ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ala ko, kiilaa la musoolu, a ye i kumandi. A ko atolu annabiyomoo la musoolu, ali maŋ ke ko muumina musu doolu be ɲaameŋ. Woto atolu taalibendiŋ musoolu, ali maŋ ke ko tubaabu karandiŋ dindiŋolu be ɲaameŋ. Niŋ i ye a je nte ka i toolu fo, i ye a loŋ Ustaas, tubaabu karandiŋolu, itolu ye a muta ko tubaabu karaŋo niŋ i ye a ke i maŋ ɲaŋ diina. Wo le ka tara jee. Niŋ i ye kuu wo kuu fo, i si a fo ko tubaaboolu le ntolu la jaŋ, itolu le ntolu istimaar, itolu le ye n mara. Wo le ye a tinna n na kuwo doolu hani n na karammoolu to n buka i ke noo. A bee ɲoŋ mu tapaleeyaa le ti. Tubaabu kiliŋ buka wo fo. I si misilime keebaa baa je, a be karambuŋo to, tubaabu tica le mu a ti, masita le mu a ti. A be karambuŋo kunna, moo 1000 niŋ feŋ be jee, musoolu si taa fo moo 500. Moo kamaliriŋolu bee niŋ feŋ sutuŋo le ka naa. Niŋ i ko muŋ ne, i ko masita ko moo te feŋ jaŋo duŋ. Niŋ i ye masita ɲininkaa, a ko i ye a loŋ Angalteeri le ntolu mara, niŋ tubaaboolu ye a je n ka feŋ ɲini, feŋ kendoo duŋ. Angalteeri ye i mara, i ye muŋ ne noo jaŋ? Angalteeri ye ali mara, Angalteeri la bankoo kaŋ Ustaas, patii fula dammaa le be jee. Karitewo ka fayi patii fula, Gambiya ɲiŋ bankundiŋ, patii 18. 25. Subhanallah. 25, 13 maafaŋ. Patii 18, baanendiri 18. Patii 25, baanendiri 25. Ɲoo kajafi 25. Moo konnanteeyaa 25. Ali ye tubaabu karandiŋolu loŋ, i ye a siyandi ali bulu. Ite be patii doo to, ɲiŋ doo be dulaa doo to. Ali be suukiriŋ walla ali be ɲoo daa la. Ali be diyaa la fo ali te diyaa la. Niŋ ali maŋ keewuyaa, ali te diyaa la. Moo meŋ be karitewo fayi la, a maŋ moo miliyoŋ faŋo sii. إيش الفائدة فيها؟ Se jambe la moo la fo i ko i ye a juubee. Tubaaboolu karanta le. Amerika be a la ɲiŋ siyaŋ na ɲaa wo ɲaa, patii fula dammaa. Patii fula, ɲoo baaneŋ fula, ɲoo sonka fula, ɲoo kajafi fula. Muŋ na wo niŋ patii 28, ɲoo baanendiri 28, jee ne siyaata? I ye a dooyandi, sonkoo ye dooyaa, ɲoo konnanteeyaa ye dooyaa. A ye siyaa, sonkoo ye siyaa, ɲoo konnanteeyaa ye siyaa. Saayiŋ i ko, wolu le ye ntolu mara, wolu la bankoo ye patii fula londi. Saayiŋ ite marata karambuŋo la, ite kana a fo ko dindiŋolu te kurti kendoo duŋ na, kaatu niŋ i ye wo duŋ, wolu le be marariŋ, i maŋ ɲiŋ doo maŋ kuu noo jee. Masita wo masita, i be karambuŋo to, dindiŋolu ka naa, kenseŋolu, moo baalikuyaariŋolu. I buka sitifaanoo duŋ, i fanaŋ niyo be jee, alkiyaama luŋ. Bayiri ite le ye i bali, alifaa fanaŋ taa be jee. Woto a laa kata, kiilaa Ala ko a la musoolu ye naa, ali maŋ ke ko musu koteŋolu be ɲaameŋ. Woto taalibendiŋ musoo, a maŋ ke ko musu koteŋo be ɲaameŋ de. A ka kawaakuyaa, i ka moo je moo daaji kooriŋ, i ye meŋ loŋ a to karambuŋo to. I ye a suutee a maaɲaa to, a ka sitifaane kendoo duŋ. A ye taa futuu ɲiŋ donko fuuriŋo ye. N donko ali ye a loŋ, meŋ ka a la kurutoo yuura duuma, hani a buka beltoo laa a kaŋ. Ka naa futuu meŋ buka a la kurutoo siti a ye bambaŋ. Wo mu moo bambambaloo le ti. A ka naa fo ite ye ko, ite la ɲiŋ muuriroo nte maŋ lafi a la. Nte la moolu ko niŋ i naata jaŋ. Subhanallah. I niŋ a ka beŋ, a ka a bala kenseŋo wuli. N ka tulaa fo la kilaasoo kono. N niŋ n na taalibendiŋ wo diŋ benta. I ka i muuri ŋ ye i loo wo la. I ye i la hijaaboo bondi. I ka i daa kala baa, wo le ye a tinna i ye a bondi. Niŋ i benta i ko n ɲa siloo kaŋ, yaa ustaas, n be a fo la i ye n be i sii, n maŋ i loŋ. لا تناديني. I niŋ a maŋ deŋ feŋ na, a ka naa i la diinoo tiɲaa. I la diinoo wo le mu i la feŋo bee ti. Niŋ hadamadiŋo foota diinoo la, a foota a bee le la. Ala maŋ moo dedaa feŋ na duniyaa niŋ a maŋ ke diinoo ti. Niŋ moo ye a soto, a ye duniyaa bee le soto. Bari niŋ moo foota a la, a foota duniyaa feŋo bee le la. Woto niŋ ite mu kewo soto meŋ ka ite foondi i la duniyaa feŋo bee la, ite niŋ wo ɲanta taa la le. Kiilaa ko daameŋ, sallallahu alaihi wasallam, إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Niŋ moo naata ali kaŋ a daajikoo beteyaata, kana a ɲininkaa من أين أنت. A la diinoo fanaŋ beteyaata, ɲinnu fula ka taa ɲoo la. Moo diinata fo diinoo dandulaa, ustaazu, daajikoo te a bala, a maŋ so, niŋ i ye dindiŋo dii a la, a niŋ a be kuyaa la. Muŋ ne ye a saabu? Diinoo, daajikoo te a la. A daajikoota fo daajikoo dandulaa, diina te a la. Wo fanaŋ te futuu ɲoo ti. Fo ɲiŋ feŋ fuloo bee naa. Niŋ wo keta, a si i buuɲaa, a ye i kummaayandi. A ye i la suturoo, a ye a nooma, ka a je i ɲanta i muuri la le, i ɲanta i baloo tanka la le. Ala le ye a laa i kaŋ, tabaaraka wa ta'ala. I si a je ko moolu ye i tanka duniyaa kono, i fanaŋ faŋo ye i tanka. Muŋ na musoo meŋ maŋ hijab, a ye konduruu dedaa, wo deberi kala meseŋ baa, a kuŋ kenseŋo fintita. Jinoo ye a buloo moosi a kuŋo la, ka a juubee a la deberoo be ɲaadii. Kundimoo ka tulaa boyi. A ye paree janjandiŋ labeŋ NTC doroŋ a ka boyi siloo kaŋ. Muŋ na nice ta fo a maŋ nice? Aniŋ meŋ ka full hijab duŋ, a baloo be suturariŋ, a baloo be seneyaariŋ, wo niŋ wo jumaa le nice ta? Wo le nice, subhanallah. Niŋ i ye feŋ kendoo duŋ, feŋo kendoolu bee ka i kanu le. Misaalu dhalik, niŋ moo be ayisoo waafi la jaŋ, a ka ayisi kiliŋ ne bondi banta, a ye a landi walla fula walla saba, a tuta ate maarii le bulu. Ɲiŋ kamma la puru moolu ye a loŋ ko wo le be jaŋ. Silaŋ niŋ i naata sandiroo la, niŋ i be a saŋ na, Misa Jambe ka mintoo le taa, santonkoo fo meŋ be duuma. Ali a juubee duniyaa kuu. Niŋ i ye santonkoo dii meŋ na a ye a taa, wo bota santoo to le, a maŋ faham, badawi tamam. Bari niŋ wonte a keta hadari tamam, a be a fo la meŋ be konoto n lafita wo le la. Ite fanaŋ meŋ be konoto, i maŋ a je ɲiŋ moo kendoolu, hani donkoolu, i niŋ dindiŋolu mennu ka tuluŋ siloolu kaŋ, niŋ i lafita soobeeyaa la doroŋ, i ka a tara i taata dulaa doo to, niŋ i ko i ye muŋ ne mu, i si a fo, ustaz, wo maŋ soobeeyaa, a ye a tara a ɲoŋ moo barakantaŋo, ate le ye a soobeeyaa baliyaa. A fele a pareeta futuu la, a ka a fo ko wo maŋ soobeeyaa. A bi taa mintoo? A ko moo meŋ soobeeyaata, meŋ ka a baloo bee taa, a ka a maabo. Wo to ali i sutura, i si a je Ala ye kayiroo ke ali ye, fi dunya wal akhira. Niŋ sahabiyaat, i ye i juubee, janniŋ i be a fo la hijaaboo bi naa. I tarta nuŋ ka feŋolu duŋ, feŋolu mennu ye a loŋ ko i buka i baloo bee sutura wo. Bari kabiriŋ hijaaboo naata, i ko hijaaboo aayoo jiita, a ye a tara doolu be banta, i ko a te muruŋ na i la buŋolu kono, fo niŋ a ye a tara faani baalu futata i ma. Subhanallah. Wolu maŋ a fo bii kiliŋ batu ŋa a ke, bii n be kontaaneriŋ ne. Bari i ko a te muruŋ na ka taa i la buŋolu kono, fo niŋ a ye a tara i ye hijaaboo, a futata i ma, i be meŋ duŋ na, i niŋ a ye taa. Ɲiŋ ne mu musoo la kummaayaa ti, niŋ n ko musoo dindiŋo, tuma la meŋ na a ye sitifaanoo duŋ, misilimeyaa suulata sitifaanoo meŋ na. Moo kana a ke, moo kana a soŋ mooyaa la, i ye taa hewudulaa, i niŋ i la ɲiŋ paree kendoo, i ye futa jee, moo barakantaŋo ye naa, a niŋ a la faani kuntoo, a niŋ a la wo feŋ deteriŋo, a ka a fo i ye ko n fuula kaaloo la ŋa sali a fee. A fo a ye i ɲoŋ moo barakantaŋo, i ɲoŋ moo barakantaŋo, a te keeriŋ, kana a fuu, niŋ i ye a fuu faŋ i si junuboo soto. I be a fuu la muŋ ne la? I si a fuu noo a ye koritewo fonke i la ɲiŋ bala. Wo koolaa i fanaŋ ye naa taa, i ka i la hijaaboo bondi. A buka diyaa. Muŋ ne be a tinna misilime musoolu, i te lafi la ka i baloo taa ka a sutura? N baamaaɲolu, m bee ŋa a kata. Soomaa tolu le mu hadamadiŋolu baamaaɲolu ti, atolu le ka i wuluu. Kabiriŋ dindiŋo dindimmaa, ali be a kata la, a ye dali misilimeyaa feŋolu la. M maŋ a fo kabiriŋ wo dindimmaa i ka ɲiŋ kaala baalu duŋ a la de. Anduŋ niŋ ali be buŋ fanaŋ kono, ali la suwolu kono, ali keemaaɲolu yaa, wallanto, ali la suwolu kono, ali niŋ ali baarinkewolu dammaa be jee. A maŋ ke waati wo waati ali be ɲiŋ ne duŋ na. Niŋ ali be finti la, si kaaɲa feŋ duŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ haraamuyaa. Bayiri i niŋ wolu le be, i be buŋ kono, daameŋ hijaabuta, tana te jee. Bari niŋ i be finti la waati wo waati, i ka naa saloo le la, feŋ kendoo taa i ye a duŋ, i naa i ye saloo ke. Feŋ kendoo taa i ye a duŋ, i naa i ye finti misilimoolu kaŋ. I si a je i ye suutee, i ye a loŋ ko ite fanaŋ mu misilimoolu le ti. A kawaakuyaata de, arijanoo kono, kiilaa kabiriŋ a taata jee, a ko kewoo le siyaata, sallallahu alaihi wasallam. Kabiriŋ a naata dimbaa fanaŋ juubee, a ko musoolu le siyaata, sallallahu alaihi wasallam. Wo le ye a tinna alkiyaama, maafaatoolu te duŋ na de, ali bee be duŋ na, insha Allah. Bari wo le ye a tinna alkiyaama, arijana musoolu be jee. Ala ye mennu dedaa, i be arijanoo kono, i be kewolu batuŋ na, Alamaa Ala ye m bee bulandi wo moolu kono. Ɲiŋ kamma la, kee kana duŋ arijanoo kono, i maŋ musu soto. I be kewo je la, a ye duŋ arijanoo kono, a la musoo te jee. Wo maŋ qualify ka naa jee, bari duniyaa niŋ a be ɲoo bulu. I si musoo fanaŋ je, a ye duŋ arijana, a keemaa maŋ qualify. Alkiyaama le be feeyaa la. I jikita doo la, last. Wallahi, i ka wuuri moo doo kunna, alkiyaama luŋo i be a tara la last. I ye moo doo, i ye a dooyandi, alkiyaama luŋo i be a tara la santo. Kiilaa ye a fo, sallallahu alaihi wasallam. A ko moo doo be keeriŋ, a kuŋo be nooriŋ, a baloo be jafa-jafariŋ, law aqsama ala Allahi la abarra. Wallahi, niŋ a ye kali Ala la, a ko samaa be jii la, Ala si sanjoo jindi a la kendeyaa. A ye a tara ate le civilized baliyaata moolu bee ti moolu la jeeroo fee, a baloo maŋ ɲiiɲaa, sitifaanoo te a bala meŋ ɲiiɲaata. Moolu ye a muta moondiŋo ti, bari Ala yaa moo baa le mu. Moolu ka moo doo moo baayandi, wo maŋ Ala yaa hani suusuulaa dampaŋo kuliyaa, a maŋ a sii. Alkiyaama luŋo wo le bee be bo la. Yawma tubla sarair, fama lahu min quwwatin wala nasir. Woto ŋa katoo ke kabiriŋ jaŋ, Ala ye yaamaroo meŋ ke n na kuwolu to, ŋa a muta, ŋa laa ɲininkaa fanaŋ, ŋa baara a la, sako n faŋ ntolu mennu mu musilime diŋolu ti, sako faŋ a taalibeŋ diŋolu, mennu ka a karaŋ, i ka diinoo karaŋ, i faaɲolu mu diina moolu ti, i be lafiriŋ diinoo la. Moo wo moo, i kali i faŋ korosi, ite mintoo moo le ti. Musoo, ate ɲanta la a ye a kuŋo fandi baake ka tambi kewo la. Ate la ŋayiboo siyaata le. Wo le ye a tinna a ɲanta a kuŋo fandi la. Musu doo ye n ɲininkaa seeko. A ko n ye, n taata dulaa le to, sali waatoo siita, a maŋ tara saloo la, bari a maluta, moolu bee salita. A fanaŋ ye salijiyo muta, a dunta misiroo kono, a niŋ i salita, bari ate daa te saloo to. Liifoo le diita ate la, meŋ diita, Ala ye meŋ dii a la. Ala le ye liifoo dii a la. Niŋ saloo siita, a ka a fo a ye i yamfa ite. A be wo liifoo le kono, a ko n ye, Ustaz, n salita, n dunta jaamaŋ kono. N ko a ye, wo maŋ sahayaa, i maŋ ɲaŋ na wo ke la. Kaatu a maŋ dee i ye duŋ wo to. A maŋ dee i ye saloo fanaŋ ke. Muŋ na ali maŋ a loŋ, niŋ ali maŋ tara saloo la, ali baamaaɲolu ka kontaani le. Musoo niŋ karoo sawunta, niŋ karoo siita a maŋ sali, a ye a tara a maŋ kee soto, walla a kee maŋ tara a fee, a baamaa ka kontaani le. Sika a ka kontaani. Muŋ ne ka a kontaanindi? Mutawa. Seeko fele a ye n baloo dedaa. A baa ka a loŋ ne n diŋo be daameŋ tana te a la, kono te a la. Konomaa ɲaa buka a je. A ka sawu wo kunna le. N ko a ye, ite maŋ a loŋ, wo le ka meeri seewondi. Wo le na moo doolu, Ustaz, niŋ i be baamaaɲolu filindi la, niŋ i harijeeta, i ka muŋ ne ke? Niŋ waati doo siita, i ka a fo baaɲoo, bii n te sali la. Meeri si a fo ko a tooɲaa, bii a te sali la. Wo ye a tara a be foom kaŋ na. Bari a ye meeri filindi, a ko a te sali la. Wo ye a muta ko tana te a la. Waati doo fanaŋ a ye a fo tana, n te sali la. Sako faŋ niŋ wo maŋ kuuraŋ soto meŋ ye a batandi, konomaayaa la dati waatoo a ka doolu batandi ɲaameŋ, wo ka taa le janniŋ meeri be a kalamuta la, kaatu a ka a faŋ bali saloo la. Niŋ a ye a je bii a te sali la, janniŋ a be a kalamuta la, wo ye a tara a warata baake. Muŋ ne keta? Kaatu ko a ye feeroo le taamandi. Wo le na niŋ i maŋ tara saloo la moo kamaliriŋo, I la wuluulaa ka a loŋ ne, a ka kontaane wo la. Wo to atolu taalibe musoolu, atolu alifaalu diŋolu, atolu lonnaalu diŋolu, ali maŋ ke ko atolu ustaazoolu diŋolu, ali maŋ ke ko musu koteŋolu be ɲaameŋ. Muŋ kamma la, moolu ka lafi le doroŋ ka lanjuuroo banke atolu kaŋ. Banjul lopitaan, i ko deenaanoolu ka tara daameŋ. Niŋ i be duŋ na jee, niŋ moo wuluuta a la dindiŋo, tana te wo la, bari baa ye lanjuuroo soto, i ka i samba dinkiraa daameŋ. Niŋ musoo be duŋ na jee, a niŋ kaaloo buka duŋ, ɲiŋ kaaloo, ali ka ɲinnu mennu duŋ, i niŋ a buka duŋ. Ŋa moo ɲininkaa meŋ be jee, a be jee dookuwo la kabiriŋ n benta wo fee jee. Muŋ ne mu wo ti fo moo niŋ kaaloo buka duŋ jaŋ? Ali la Gambiya jaŋ, n buka dulaa koteŋ fo, Banjul jaŋ. I ko moo doo le naata, a dunta jaŋ kaalabaa tiyo. A ye wandi deenaanoo, a ye dindiŋo cika, a ye a bula kaaloo kono, a niŋ a fintita moolu maŋ a loŋ. I maŋ naa dindiŋo je. Saayiŋ niŋ i be duŋ na jee, hani i faŋo diŋo, meŋ ka taa dintaa la, i ka dendika le duŋ, meŋ ye a loŋ i baloo si tara banta. Niŋ i be finti la, i ye a je muŋ ne be i bulu, niŋ i be duŋ na, i ye a je muŋ ne be i bulu. Kaatu ɲiŋ kotondaŋolu meŋ ka i duŋ koto la, niŋ moo ye deenaanoo bula wo kono, a deenaanoo small small ta ɲaŋ wo ɲaŋ, i be a suutee la le. Kaatu deenaani buka naa wo to, fo a ye a tara mennu bee tambita bula la weeroo kono. Kaatu meŋ tambita bula la weeroo kono, i te wo ke noo la ɲiŋ dendikandiŋo kono. I niŋ i la kaalabaa be bo la. Bari fo i ye kaalabaa tiyo loo, a ye feŋ ne talaa ali la kuwo to baŋ? A maŋ feŋ talaa. Meŋ ye a duŋ wo kamma, ite meŋ ye a duŋ Ala kamma, Ala be i tanka la. A be i diŋolu tanka la. Kaatu ko foloo foloo, ali ɲaa ye a je le. Hani moo mennu ka ruqiya shar'i ka a karaŋ, i ka a ke. Niŋ a ye moo maa sunkutindiŋolu, i si je jamaa i ka i baloo hijaa. Niŋ i ko muŋ ne, i ko puru a ɲaa ka kali. Yaara niŋ i ye i muuru i ka fili i ma. Ala ye ɲiŋ ne loŋ. A ye ɲiŋ ke n ye. A ye n kumandi hani tubaaboo, hani kaafiroo. A ye a kumandi, a ko a ye ko i baloo sutura. Niŋ i ye i baloo sutura, i si tanka misilimoolu tooɲewo ma, misilimoolu tooroo ma, i si tanka a ma. I jaatoo fanaŋ si tanka kuuraŋo ma, kuuraŋo meŋ ye a loŋ ko a ka moo maa, niŋ a buka a jaatoo sutura. Bari ɲiŋ bankuŋ kaŋ a ka kawaakuyaa, sumayaa fele a be naa kaŋ. I be bo la jaŋ ne, i niŋ moo be beŋ na ɲiŋ silaŋ kaŋ, a si ke noo kambandiŋo niŋ sunkutindiŋo ye tara taa kaŋ. I be kambandiŋo je la a ye kootoo duŋ samba waatoo be sii la. Bari ndeysaan, i si m baariŋ musoo je, a ye feŋ sutuŋo duŋ, a ye jandika sutuŋo duŋ. Fo ali yaara sumayaa buka i muta? Sumayaa ka i muta le. Wo le ye a tinna, i niŋ i keebaata domandiŋ, itolu ka kotoo baake. Meŋ wo meŋ ka a baloo tu banta, a niŋ a baloo la buka keebaayaa ɲoo la. A la keebaayaa buka futa daameŋ, baloo ka wo le yitandi a la, kaatu a ye baloo toora le. A ɲanta a maabo la ɲaameŋ, a maŋ a maabo wo le ɲaama. Wo le ye a tinna, i ɲanta i faŋ sutura la, Ala ye i tanka, tabaraka wa taala. Hikima doo be jee, Ustaz, ŋa wo je Birtaniya, i la lonnaalu be a fo kaŋ, i la scientistolu. Niŋ musoo ka wuluuta janniŋ a be sanji 20 soto la, a la kummaayaa meŋ be jee, foloo foloo a ka tanka kuuraŋo ma, London bankoo kaŋ, Angleterre bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a ka musoolu le muta i sunjoo to, i ka a fo a ye ko sunji kuuraŋo, a tubitoolu le ka siyaa jee. I la scientistolu, i ko i ye a discover, ka a je ko, niŋ musoo wuluuta janniŋ a be sanji 20 soto la, i doodoo buka sunji dimi kuuraŋo soto. Mennu ka a soto, mennu wuluuta sanji 20 ye santo la, a ka wolu lelu doolu muta i kono. Bari moo wo moo ye a loŋ ko a ye a muta, a ye sanji 20 janniŋ a ka siyaa wuluuta, wolu doodoo buka kuuraŋo soto. Woto yaara fa wolu faŋo be lafiriŋ moolu ka le wuluu janniŋ i be 20 soto. Niŋ ntolu ŋa a je ko, niŋ i ye moo futundi a dindiŋ maa, wo ka a batandi le, a ka a la haajoo le tiɲaa. Moo jelu le ka wuluu mennu ye a loŋ a maŋ ke futuwo faŋo la karoo ti, sariyaŋo sonta meŋ na, kee te i bulu faŋ, a ye a tara i maŋ futa wo dulaa to. Woto, m be dinkiraa, m be daameŋ fo kaŋ, wo le mu ntolu taaliboolu, m maŋ ke ko moo koteŋolu be ɲaameŋ. Ala le ye i ke wo ɲaama. Kaatu ko ite ka a karaŋ ne. Ɲiŋ doo maŋ a karaŋ. Niŋ i ye a je kenseŋyaa be taamoo be siyaariŋ m baariŋ musoolu la karoo la, i jamaa maŋ a karaŋ. Mennu taata karammoo to, i karanta jee. Mennu ka naa ustaadoolu yaa daaroolu to, i ka karaŋ jee. Wolu jamaa, niŋ moo 100 le mu, i bee buka i muuru de, bari 80 bee ka i muuru le, 20 wo le fanaŋ buka i muuru. Bari taa ɲiŋ dulaa doo, muŋ ne keta? A ye meŋ karaŋ, wo le ka a tinna a ka a duŋ jee. Bari niŋ a maŋ a karaŋ, fo ate ka a moyi le doroŋ, ate ka a je jeeɲaa doo le ɲaama, meŋ niŋ karannaa la jewo a maŋ kiliŋyaa. Woto m be a fo la ali ye ko, moo wo moo ka Ala daani tabaaraka wa taala, a siisoo liimaaneyaa la, liimaaneyaa meŋ ye a loŋ ko a be timmariŋ. I si jeeroo ke feŋolu la, Ala ko meŋ haraamuta, i ye a loŋ ko a haraamuta. I si jeeroo ke feŋo la, Ala ko meŋ daata, i ye a loŋ ko a daata le, i ka naa kisikisi, muŋ ne ye a tinna a daata? Walla muŋ ne ye a tinna Ala ko ɲiŋ ɲanta ke la teŋ? I si a je ko i ye tanka fi dunya wal akhira. M be Ala daani na tabaaraka wa taala, a ye n niŋ ali bee tanka min hamazati shayatin. Kabiriŋ seyitaane jinoolu to baŋ, aniŋ moo taalu. I ye a kata, i ye i faŋ kanta moo kendoolu taaɲooyaa la. Moo kendoo, a ka moo beteyandi le. I be moo meŋ taamaɲooyaa la, a si ke moo kendoo ti. I kana soŋ i be taa kaŋ, ite ye muuri misilimeyaa la, i ye moo je, niŋ i ye a juubee, i buka a loŋ fo misilimoo leŋ, fo a maŋ ke misilimoo ti. I si wo kata baake, niŋ i maŋ ke moo ti meŋ be a sawundi la naŋ, a fanaŋ ye Ala la diinoo taa, a ye a muta, i kana ke moo ti a be sawundi la a la siloo kaŋ. Woto, niŋ ŋa a kalamuta n faŋ fee, ŋa a loŋ ko ntolu mu jumaalu le ti, woto n ɲanta a loŋ na n ɲanta taa la mintoo le. Woto misilimoo ɲanta i paree la, ko misilimeyaa ye a landi ɲaameŋ, kewolu to aniŋ musoolu to. Kewo fanaŋ, Seeku a ka kawaakuyaa, kewolu fanaŋ ka kurutoo duŋ, a bee ka tara farariŋ, walla nto ye a bee jindi, fo la doroosoo bee ka finti. Namunaa ɲoŋ moo too le wo jee, meŋ tooleeyaata, meŋ ka tambi meŋ ka a la doroosoo fintindi. I ka doolu je hani i ye sooti, i ka doroosoo le bondi banta, wo le ka tara banta. A ɲoŋ keebaa kawuyewo, a ɲoŋ dindiŋ kawuyewo, meŋ ka duuma feŋo ka wo bondi. Juu kenseŋ ke ŋaaɲaarandi. Hani kaafiri kundaa faŋo buka wo. Ɲiŋ feŋ fuuriŋ duŋolu hani kewolu. Nuŋ to a sotota. I ka ɲiŋ dii moolu le la mennu ye a loŋ ko wolu mu aliyatiimoolu le ti. Moo korintewolu le mu. Niŋ i ye i je i ka a loŋ ko ɲinnu faaɲoolu faata le. Moo ɲanta ɲinnu sadaa la le. Musilimoo ɲanta feŋ kendoo le duŋ na. A ɲanta feŋ ɲimmaa le duŋ na. Siti faanoo to. Kiilaa ka wo le ke sallallahu alayhi wa sallam. Feŋ ɲimmaa meŋ ye a loŋ a maŋ haraamuyaa. Ala ye i bee dandi atolu le ye duniyaa. Hani moto ɲimmaa, atolu le faŋo ɲanta a borindi la. Kaatuŋ Ala ye i bee dandi musilime kendoolu le. Woto feŋ fuuriŋ ali kana wolu taa. Ali ka ali kurti sutuŋolu duŋ. Doolu ka naa sali dulaa, fo labaŋo i ka i la kurtoo jindi, a ka dasa kumbaliŋo to la. Niŋ i ye a jindi, kooma ye n kawaakuyaa. Mennu be kooma, niŋ i jimita, i ye doolu jelendi, mennu jeloo feeyaata. Kaatu ko i ka ŋayiboo le yitandi. Wo maŋ ɲaŋ ke la. Musilimoo kewo aniŋ musoo, i bee la siti faanoo meŋ ɲanta i ŋayiboo sutura la, wo mu waajiboo le ti. Waajiboo le mu a bee kaŋ. Moo wo moo ye i ŋayiboo taa, i ye a sutura. I si a je i si tanka duniyaa, i si tanka alkiyaama. Wo le la n kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye tankaraŋ jamaalu dii ntolu la, puru n kana mantoora soto dinkiraa wo dinkiraa to. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ate le keta nasihul amin. Kaatu a namunaŋ kayira kuwo je, a la mantoo ye faasaa yitandi. A namunaŋ mantoora kuwo je, a la mantoo ye faasi wo fanaŋ fo i ye. Wo le ye a tinna, sallallahu alayhi wa sallam, a ko dinkiraa meŋ a te baayi la, hadamadiŋo ye a baloo wuraŋ jee. Kaatu ko silaŋ siti faanoo, a danta wo le to, a ɲanta wura la le. Misaali fee, niŋ moo taata jonkoŋo la, Ala maŋ bee buuɲaa la, a be a baloo wura la, a be kuu la. Bari kiilaa ye feŋ ne fo, a ɲanta feŋ ne fo la wo to. Ɲiŋ kamma la a baloo ye tanka. A ko niŋ ali be duŋ na jonkoŋo la, i be muŋ ne fo la? Fo duwaaraŋo te jee? Duwaaraŋo be jee. N na kiilaa juubee, hani jonkoŋ na taa duwaaraŋo. Anduŋ niŋ i maŋ i loo, keebaa doolu be keriŋ i maŋ a noo. Wallaahi, doo ka naa, a ka duŋ jonkoŋo la fiw, fiw, a ka finti fiw, a ye duŋ fiw. Niŋ i ye a ɲininkaa, i dunta, i ye muŋ ne fo, a maŋ a loŋ. Siŋ jumaa le foloo ka duŋ, a maŋ a loŋ. Siŋ jumaa le foloo ka finti, a maŋ a loŋ. Niŋ i be duŋ na i ka muŋ ne karaŋ, a maŋ a loŋ. Niŋ i fintita i ka muŋ ne karaŋ, a maŋ a loŋ. A si a fo ko, ntolu la jaŋ, ntolu ka a ke teŋ ne. Haa, ali ka a ke teŋ ne. Bari diinoo ka a ke ɲaadii? I ɲanta wo le ɲininkaa la. Diinoo ka ɲiŋ kuwo, a ka wo ke ɲaadii le? Kiilaa juubee sallallahu alayhi wa sallam, a ko niŋ ali be duŋ na jonkoŋo la, ali si a fo ko, bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Janniŋ i ka duŋ jonkoŋo la, i si folooroo ke Ala too la, kaatu ko i be wuraŋ na le, silaŋ hijaaboo banta le. I be a bondi la le. I ka taa jonkoŋo la, jonkoŋo la mennu be jee, khaba'isal le be jee, jina kewolu. Anduŋ niŋ a be jonkoŋo la, i maŋ duwaaraŋo karaŋ, a ka i juubee le. Kiilaa maŋ lafi a ye ali juubee, wo le naa a ko i ye ɲiŋ karaŋ. Niŋ i ye ɲiŋ karaŋ, niŋ i dunta doroŋ, a ka a koo dii i la le. A te i juubee la. Kaatu muŋ ne keta, i ye duwaaraŋo le karaŋ, meŋ ka a yitandi ko a maŋ ɲaŋ na i juubee la. Bari niŋ i maŋ ɲiŋ karaŋ, i naata i dunta doroŋ, ayi fewu, a ka loo le a ye i juubee. Ala maŋ tanka la, niŋ a maarii jaatoo ye a kaawaa kuuyaa. I ye a loŋ kamoo to mennu ka tara jee, ɲiŋ jina kewolu niŋ jina musoolu, i maŋ civilise. A si a buloo moosi jee le. Niŋ a ye a buloo moosi hadamadiŋo la, niŋ a keta jalamuta dulaa le ti, Ala maŋ bee buuɲaa la, wo niŋ wo suulata waati wo waati jalamutoo la, a be kallaa dimi la fo janniŋ a be a la haajoo jaa la. Muŋ ne keta? Jinoo le ye a buloo moosi a la. A ye a kaawaa kuuyaa, a ɲaa ye a je teŋ, a ye a kaawaa kuuyaa. Kiilaa ko niŋ ali be duŋ na, ali ali faŋ tanka i kana ali juubee, kaatu atolu baloo ɲanta tu la suturariŋ. Bari silaŋ ali dunta dulaa le to, sutura dulaa banta wo to le, wo to ali feŋ karaŋ meŋ be ali sutura la. Bari niŋ i maŋ a karaŋ, hani i be bunjaŋo le santo, a ye i juubee. Kaatu ko a be jee le. Anduŋ la wo duŋo, i ye i maraa siŋo foloo dundi jonkoŋo la. Niŋ i be duŋ na jonkoŋo la, i maraa siŋo, i ye wo foloo dundi, i ye ɲiŋ duwaaraŋ karaŋ janniŋ i ka duŋ. I buka a karaŋ jonkoŋo la janniŋ i ka duŋ. Niŋ i be finti la, i la bulubaa siŋo, ate le foloo ka labaŋ duŋ na jonkoŋo la, niŋ i be finti la, ate le foloo ka finti. Ate le ɲanta ke la feŋo ti meŋ foloo ka finti. Ko misiroo kono, ate le foloo ka duŋ misiroo kono, ate le foloo ka labaŋ misiroo kono. Ɲiŋ ne mu kiilaa la sunnoo ti sallallahu alaihi wasallam. Bari moo jamaa be jaŋ, niŋ a be duŋ na misiroo kono, alfiw. A buka a loŋ siŋ jumaa le foloo ka duŋ, niŋ a be finti la, alfiw. Siŋ jumaa le foloo ka finti, ɲiŋ diinoo bee mu karaŋo le. Niŋ i be duŋ na misiroo to, bulubaa siŋo le foloo ka duŋ, niŋ i be finti la, maraa le foloo ka finti jee. Bulubaa le keta moo ti meŋ foloo dunta, bulubaa le keta moo ti meŋ foloo labanta misiroo kono kotenke. Bari niŋ i be duŋ na jonkoŋo la, bulubaa le be ke la moo ti meŋ be labaŋ na, niŋ i be finti la, bulubaa le be ke la siŋo ti meŋ foloo be finti la. Maraa le foloo dunta, maraa le foloo labanta fanaŋ. Muŋ ne mu kiilaa la hikima ti, sallallahu alayhi wa sallam. Woto ɲiŋ ne mu feŋo ti, feŋo meŋ ye a loŋ ko n lafita ka a yitandi, musilimoo ye tara daa wo daa, a ye tara suturariŋ, a ye tara a baloo muura kaŋ. Musilime kewo lem baŋ, musilime musoo lem baŋ. Ite la ɲiŋ bee moyiriŋ koolaa, i ye naa sii ko kandoo le ka duŋ. Nte te muuri noo la. Niŋ ŋa muuri m baloo ka kandi le. Ala, fo ate maŋ a loŋ ko i be kandi la le, a ko i ye ɲiŋ ke. Wo le naa a ko kiilaa ye ko, قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يعلمون. A fo i ye ko, jahannama dimbaa, wo le kandita ka tambi muuruloo kandoo ti niŋ a tara i be a kalamutariŋ. Niŋ ite ko nte muuri noo la, ite ko nte sitifaanoo duŋ na meŋ be n ayiboo sutura la, niŋ ŋa wo duŋ doroŋ, kandoo be m muta la le. Ala ko kiilaa ye a fo i ye ko, jahannama kandoo, wo le warata duniyaa kandoo ti. Bari niŋ i be a kalama de. Woto foloo foloo, ko ŋa a tambindi nuŋ ɲaameŋ, hijaaboo mu waajiboo le ti musilimoo bee kaŋ. Musilime musoo bee kaŋ. Bari hadamadiŋ kundaa bee ɲanta a ye a ŋayiboo sutura. Hani musoo niŋ a kee, waatoo doolu, feŋo doolu be jee, i maŋ ɲaŋ wo je la ko. Kissa ali bee ye a kalamuta. M bemba Adam aniŋ n naa Hawa. I ye a loŋ Ustaz, n na Mandinkadu, niŋ moo ye fulandiŋo wuluu, kee niŋ musoo, ka muŋ ne fo? I ka a fo le wolu niitoo le naata. I niitoo maŋ naa baa? M bemba Adama niŋ Hawa, n naa Hawa, fo wolu mu fulandiŋolu ti? Moo te a fo la duniyaa kono, لا توجد في كتب الدنيا, ko m bemba Adama niŋ n naa Hawa fulandiŋolu le. Wolu maŋ ke fulandiŋ. Ala ye n naa Hawa, a ye a dada m bemba Adama le bala, وخلق منها زوجها. Saayiŋ wolu be ke noo la fulandiŋo ti ɲaadii le? Fo n ka a fo fulandiŋolu wolu niitoo le naata, kee niŋ musoo, Adama aniŋ Hawa. Hani n naa Hawa, a faa mu m bemba Adama le ti. I ye ate dada ate le bala. I naata naa hadamadiŋolu bee bondi. Ɲinnu moo fuloo, kabiriŋ Ala ye i yaamari, a ko kana sutiyaa yiroo la ka a domo. I ye a loŋ Ala maŋ a fo ko, ali kana ɲiŋ yiroo domo de. A maŋ wo fo m bemba Adama ye. A ko a ye, ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Ali kana sutiyaa ɲiŋ yiroo la faŋ, a maŋ a fo ali kana a domo. I ye a moyi niŋ i ko ali kana a domo, wo le mu i te sutiyaa a la fo ka a seeree, ka a juubee. Bari a ko i ye ali kana taa daa la faŋ. Bari silaŋ kabiriŋ i naata ka taa daa la, fo a naata domo. Lonnaalu ka meŋ fo, n naa Hawa naata naa domo, walla i fuloo bee ye a domo. Ala la kaawakuu baa, a ye meŋ ke i fuloo la, kewo niŋ a la musoo. A ye sitifaanoo le bee koloo bala kenseŋ. I bee ye a je ko niŋ moo taata jonkoŋ na, a ka i wura ɲaameŋ. Ala ye a la sitifaanoo, a ye wo le bondi i baloo bala. N naa Hawa ye m bemba Adama juubee, a ye a je ko feŋ te a la kabiriŋ kunto fo duuma. M bemba Adama ye n naa Hawa fanaŋ juubee, a ye a je kabiriŋ kunto fo duuma feŋ te a la. Anduŋ itolu le mu ɲoo la kewo niŋ a la musoo ti, i malita ɲoo la. Wallahi. I fuloo ye muŋ ne ke? I ye ɲoo saabaŋ ka taa arijana yiroo, a la fitoolu ka a kati, ka i ŋayiboo sutura. Kewo niŋ a la musoo. Fo a la musoo nte? Muŋ na a malita a faŋo la musoo? Ite ɲee, i ye wo bee moyi, i ye a je. Ite ka naa kurti deteriŋo duŋ. Kabiriŋ jaŋ fo manoo kaŋ, i maŋ malu misilimoolu la. I maŋ Ala buuɲaa, i maŋ misilimoolu horoma, i ko i bi taa wo ɲaama. Woto yaara faŋ, hani kewo niŋ a la musoo, dulaa le be jee i ɲanta daameŋ je la. Woto m be Ala daani la tabaaraka wa taala, niŋ n futata jaŋ m be Ala daani la kumakaŋolu mennu fota, niŋ a ye a tara i beteyaata, wo mu Ala la mantaa beŋo le ti. Niŋ kumoolu maŋ beteyaa, wo mu nte faŋo la diyaamoo le ti. Aniŋ baloolu kandita domandiŋ, diyaamoo ka kandi waatoo doolu. M be Ala daani la, ali kana m muta kuu la, wolu mu dindiŋyaa le ti. M be Ustaz daani la, a la ɲiŋ siyo jaŋ, a ye kumakaŋolu mennu moyi maŋ beteyaa, a si i bee taa, a si i bee deda n ye. N na alifaalu fanaŋ fele i be jaŋ. M be Ala daani la a si baraka ke ntolu bee la kuwo to. M be Ala daani la kotenke, a si itolu fanaŋ siimaayandi n ɲaa la, ɲaato jaŋ, kaatu ɲinnu mu boori baa le ti. I ye a loŋ ali ka moolu moyi le, i ka ɲinnu ne. Wallahi, niŋ i ye i je, meŋ ka i neŋ, i ka i buuɲaa le. N be kissa doo fo la, n be a maarii faŋo too fo la le. Kaatu n be jee le n kamfaata, bari n maŋ diyaamu. Seex Mudir, i maŋ faati, n be dulaa to, i be a la kumoo fo kaŋ, i be a kajafi kaŋ. Alamaa Ala ye yamfa a ma. Niŋ meŋ be siiriŋ, n ka a ye ko, ɲinnu mennu be ɲiŋ fo kaŋ, i maŋ a loŋ. N be kullii dulaa doo le to, Imam kafuɲoomaa doolu la kullii mu. A maŋ naa jee foloo. Wo keebaalu be a la kumoo fo kaŋ. Wallahi, yaa ustaz, ŋa a fo kendiŋo ye ɲaameŋ. N ka a ye i ka ɲinnu mennu je i be ɲiŋ fo kaŋ, niŋ i ɲaa ye a je, i te wo fo la. I te haaɲi la. A be noo one by one, bari i la Ala batoo, hayba meŋ be i la, i faŋo te soŋ noo la. Ustaz, wallahi, Imam naata waatoo meŋ na, wolu wulita naŋ tonkondoo to, a ye a tara nte niŋ wo kewo bota ɲoo bala. I wulita naŋ, i ye a beŋ nuŋ ka bulu fuloo dii ka a dii a la. A ye a tara itolu le be a kajafi kaŋ. So niŋ ali ye moolu moyi i be neŋ na, i buka haaɲi i ɲaa. Moo si siyaa ɲiŋ telefonoo muta, a ye Gambia bee baa neŋ. Nte faŋ ŋa moo moyi a be diyaamu la mansa la. A ka a fo a ye ko, n na siloo n ka naa i je ntolu la maafaŋo la, i kana a je. Moo si Président Barrow tahdid ka naa n na maafaŋo la? Niŋ a maŋ ke dofoo ti. Ka a fo ko nte le mu kaari ti, nte buka silaŋ. A ɲoŋ joo te wo. Alamaa Ala ye a bee soonoyandi. Alamaa Ala ye baraka ke n na alifaalu to jaŋ. Kumakaŋolu mennu fota, Alamaa Ala ye baraka ke kumoolu to. Alamaa Ala ye baraka ke moyiraŋ kumoolu to. Alamaa n baariŋ musoolu, Alamaa Ala ye i tanka. Kee kuwo be koleyaariŋ meŋ bulu, Alamaa Ala ye a soonoyandi. Musu kuwo be koleyaariŋ meŋ fanaa bulu, Alamaa Ala ye a soonoyandi. N na alifaalu fanaŋ meŋ be jaŋ, Alamaa Ala ye i bee siimaayandi ɲaato. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. N kotota jaŋ ko n be a fo la ko.